Horas madihita saluhutna. Seperti biasa, saya akan membagikan renungan harian bagi kita yang dipetik dari buku Pajonokamu Matudebata hari ini Rabu 4 November 2020. Seperti biasa, kita akan memulainya dengan bernyanyi dari buku ND nomor 1. Sebelum kita nyanyikan, perlu kita sangat perhatikan lagu ini karena dia nomor 1. Mestinya kita sebagai anggota gereja HKBP yang menggunakan buku ND sebagai buku utama dalam memuji memuliakan nama Tuhan pada ibadah kita harus sangat fasih menyanyikan lagu ini. Lagu ini juga sangat cocok untuk membantu melatih pernafasan, di mana kita dituntut bernyanyi dengan nafas yang panjang. Tentu saja kalau kita benar-benar sudah fasih benar menyanyikan lagu ini, bernafas dengan pernafasan yang panjang menjadi lebih mudah kita lakukan. Perlu latihan. Ini salah satu lagu yang cocok untuk melatih pernafasan kita dalam bernyanyi agar lebih kuat, lebih panjang. Oke, langsung saja kita mulai. Bapak, Ibu, Amang Inang, saudara-saudaraku yang dikasihi Kristus. Buku ND nomor 1, Ringgas Maho Toniku.
Hujahama turpuk renungan di hita hari Rabu 4 November 2020. Jeremia 10 ayat 10 sada. Ope uadokma tuhalak Juda doho tu isi ni Jerusalem. Songonoddo hatani Jahuba. Idama au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahi dopak hamu. Wa mula mahamu ganup siandalanna naroai. Jala padinggak kamu dalam muna dohot pabahenam muna. Padinggan pabahenam. Di jauh debatado panurirang Jeremia lau paingoton bangso Israel di Juda asa marhamu baon niroha. Ainunga mardalan bangsoi di dalan nasohina lomohon ni Jahuba. Didok debata tu si Jeremia. Ai dua dojea binahen ni bangsokku. Au mual ni hanguluan ditadikon nasida. Lau makali di nasida sumur-sumur. Sumur akka namar ruang naso marisi ai. Jeremia 2 ayat 10. Ia padohan ni debata di son ima gobaran manang tudus-tudus. Dipatudos debatado tumual ni dipatudos do debata tumual ni hanguluan. Najolo dang adong dope jabus. Najolo dang adong dope pam.
na boi padalan aek sahat rodi jabu-jabu. Alani i ikut tumual do halak lau mangalap aek. Somalna diinganan na tumoru do muali Jupang. Muali dang olo suda nang peganu pari rojol matu muali. Songoni ma digobarhon hadirion ni debata. Mual ni hanguluan. Debata do haroroan ni hanguluan. Jaladang olo suda manang masohot hanguluani sian debata. Alani i ikut tu debata do sadok jolmai mangalului hanguluani. Alai dilului halak juda do sumur na asing. Nagabe mual ni hanguluan di nasida. Hape sumur na somarisi aek do. Totu molodang mula nasida tu mual ni hanguluani hamagoan nasida mai. Asa ia jea na parjolo ima manudalhon mual ni hanguluan. Jala jea na paduahon ima makali sumur na maruang. Naso marisi aek. Alai dang lo moro hani debata mida hamagoan ni bangsona. Alani ido ubaid di jauhon debata marhite panurirang Jeremia asa mula nasida siandalan na naroai huhut padinggan pabahenan nasida. Laos ido nang jauh-jauh tu hitam marhite ayat sadarion asa unang ta tinggalhon debata mual ni hanguluan di hita. Jala sotung talului aka sumur na asing di Portibion. Halak na marsihoho tu debata, ido halak na margogo padinggan pabahenan na maradupon debata sadiri, nang maradupon dongan na jolma. Masarikot jala arga situtu, masarikot jala arga situtuma. Molo ganup hita padinggan pabahenat tabe. Alani i tung takas mata pareso nasa pabahenat ganupari. Ati tung adong na hurang disi. Ati tung adong na makorhon na hurang denggan tu na humaliang. Molo Jupang hita do na hurang di pabahenat tai. Disosohon hatani debata do sadariot tu hita asa tapadenggani. Dilihon debata do tu hita gogo. Tiur ni pikiran dohot partikian. Lahu padinggatto nasa pabahenata na humurangi. Marhitei Jupang hita mangolu na dumenggan. Amen. Marede manguse hita nomor 80 sada.
semadi hita saluhutna, Tuhan Yesus na saya tok mamasu-masu mangaramoti hita saluhutna. Amin.